Amanginang alaneng masuk ma prosesi asa jongjong mahita. Shalom. Hurian itu hatta, tapuk kama parminggota di bagasan sadarion, tapuji matu hatta marhite ede nomor 15, out nasaribu haligada. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonod do di dok Tuhan Yesus, yang gopoda na diau, idang au na punasa, poda ni namarsuruau doi. Molo adong manang ise na mabahen lomo ni rohani amai, botoon ni ido taringo tu podai. Manang nasiat debatai, manang nahuhataho ni sian roha-rohaku sadiri. Songon na ni dok ni surati, akka batang aik na mangoludo, mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, nasokkal jala na bonar, dialohodo na gijang maroha, jala dipati bohodo na serep maroha, ala ni ihu pangido hami tuho, saira moti mahami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu mahami marhite-hite todim, asa uduk, serep,
tobog jala burjuro hanami diadopan ni halak saluhut, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihom ma patik ni debata di binggut tasadarion, ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, au do Jehovah debatam ninna debatatta, dan jadi marakup au bahenommu debatam. Dia do lapatan nii odo. Ikon ubia rohatta jala humolong jala upos mida debata asamida nasana adong. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobartu patikmi. Amen. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala pertaluk ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi marohami dahami, dibaheni say sesa masude dosa nami. Idang adong naboy hupangasahon hami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do, na hupangasaho kami tujolom. Dibaheni pasonang jal apuli mahami, akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa.
Adong do dihita si tuani malim na songoni, na hudul di siamon ni habangsa ni hatongamon ni Banua Gijang. Di baheni tarbahin ibana do panguluhon, ro di ujungna akka nasadok, ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana totong, asa ditangyakon na sida. Hasangapom ma di debata na di Gijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di hari Mingguon tersurat di Yohanes ono memuka sian ayat 24 ro di ayat 35 tajahama marcika soring. Asadung di ida natoropi nasodisi Yesus nang akasisian nape dibongoti mamuse akaparao jadi ro tuhu taka pernau mangalului Yesus. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida, tutu si tutudo na hudokot tu hamu, dilului hamu peau, idang ala nang dapot hamu na tadai, tung ala ni nabusurido hamu mangan roti i. Dungi nina nasida mamadok ibana. Dia ma bainon nami asa hulahami akal ulaon lo menirohani debata. Dungi nina nasida ma asa dia matad da bahinom musidion nami asa tung persea hami diho aha diulaho. Dungi nina Yesus mamadok nasida. Si tutudo hatakot tuhamu. Apala si Musa mangalehot tuhamu roti nasian Banua Gijang. Damangido mangalehot di hamu roti natutu nasian Banua Gijang. Gabe didok nasida ma. Satong malehot tuhami ale Tuhan roti si songoni. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin.
Hatiddak ko ma haporsiyaw tay, songon na hinatiddak ko ni dongata sa haporsiyaw di sadok portibiyon, rap mahita maddok. Aw porsiya di debata Jehovah, Kristus, anak ni debata Jehovah nasa salay, iman natin ubon si Maria, nagabi-gabi ang sakto di parbadia, adorang so habubuan. Iro to hata, natumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama titarpajaw do ibana di hao pinarsilang, na tua tuba ng torong ng atam, na mangulong di ari patubuhon, na manay to surugo, lahudul to siyam na di bata Jehovah, amanay pargugo na suatu disani, di sima ibana pa imam rasogo kutanoon, manguhumi halat na mangulo do amate. Aw porsia dito di parbadia, jala adong sa dahoria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot ya sisama usa, dohot di hatay na mandok, mulak mangulo sogot idang ni halak na mangulo, dohot di hangoduan na sorasuda. Amen. Tatangihon ma lagu pujian Marhitekor Seksi Pemuda HKBP Tangerang Kota.
Tatangihon ma titing na masa di Huriata. Horas. Tabagay majo titing na masa dohot si pamasaon di mingguta sa daryon. Sa darumawi, goar ni minggu. Goar ni mingguta sa daryon ima minggu pasapuluhod dung Trinitatis. Lapatan na hasi tulusadaon ni debata. Dohot topik minggu debata mangalehon sagu-sagu hangoluan tu bangsona. Dua Romawi titing namaragam. Nomor sada. Parjamita tamu. Sadarion minggu tanggal 24 Agustus 2024 nama kobasi minggu pukul 10 sadawit. Ima Padita Albiner Hutauruk STH M. Hum. Ima pendeta fungsional HKBP Distrik 21 Banten. Saluhut ruas parhalado dohot pangula dagot tiki pasahaton mauliate di pakoboyasion ni amang Pandita Albiner Hutauruk STH M. Hum. Nomor 2, mutasi pendeta. Hobar tu surat keputusan dohot ketetapan Eporus HKBP nomor 225 garing pendeta garing SK garing 05 garing 2024 tanggal 15 Mei 2024 taringot mutasi pendeta Dr. Budianto Silitonga STH MSc Gabe pimpinan jemaat di HKBP Lipo Karawaci, Resort Serpong, Distrik 21 Banten. Jala namanggatihon ima, Padita Sardono Siburian STH, Sian HKBP Limo, Resort Cinere, Hobartusi A. Sadariom minggu tanggal 4 Agustus 2024 pukul 10 sadawit. Di patupado ulaon paborhaton Padita Dr. Budianto Silitonga STH MSI dohot mangojak ko Padita Sardono Siburian STH na niuluhon ni Praeses HKBP Distrik 21 Banten. Jala di sude parmingguon di patupado papungu pelean songot tanda holong marhite amplop tu paborhaton Padita Dr. Budianto Silitonga STH MSI. B. Dung sipul parmingguan pukul 11 UIP di patupado ulaon pertamueon maringanan di Sopo Saroha. Nomor 3. Parmingguan minggu keluarga. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 di patu pahuriata do parmingguon minggu keluarga di gano parmingguon jala di patupa do papungupelean keluarga marhite amplop naung disagihod di gano keluarga marhite week adorang so parmingguoni ima laho haporlua tudana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Rap sahudulam ma nasa keluarga jala masoho majolo parmingguon sikola minggu remaja dohot parguru malua. Tapasaham apeliata sada A dohot sada B adorak suzamita jala peliat 2 dohot pelean keluarga marhite amplop di pasahat tujolo dung sipul jamita. 4. Konferensi Paropuan HKBP. Na di hari Kamis saat tu na di hari Minggu tanggal sada saat tu tanggal 4 Agustus 2024 nunga di patupa konferensi Paropuan HKBP na maringanan di Piaraja Tarutung do mutusi borhat do inang
Las Maida Borusilalahi Maddohoti Konferensi. Nomor 5, panitia tahun Oikumene. Bersada. Di hari Minggu tanggal 11 Agustus 2024 diundang panitia tahun Oikumene inklusif do parjamita tamu laho pasahaton hatan itu hatta di Huriatta HKBP Tangerang Kotaon. Ima pukul walwib amang padita perdinan tabunan MTH sian gereja Persekutuan Umat Kristen Harapan Kita Manang Pok Tangerang dohot pukul 10 wib padita marudut Luban Gaul STH ima pareses hakai daerah Pitu Pulau Jawa Bali Kalimantan. B. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 borhat do sebagian panitia tahun Oikumene inklusif rap dohot paduan suara Gita Serapim laho mengibati huria Gereja Persekutuan Umat Kristen Harapan Kita Manang Pok Tangerang na diuluhon ni Padita Maridu Purba MTH huhut pasahat-hatani debata di Gereja Persekutuan Umat Kristen Harapan Kita Manang Pok di pasu-pasu tuhat tama ulaoni. Nomor 2, latihan gabungan pegelaran budaya Nusantara di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 pukul 10 WIB di Patupado latihan gabungan pegelaran budaya Nusantara domutusi di Pangidohom matusude kategorial asamad dohoti latihani. Nomor 3, jadwal kegiatan tahun Oikumene inklusif Boema Taida di titik cetakan Manang digital. Nomor 6, ruas Natabba. Mamukka Sadarion, Minggu tanggal 4 Agustus 2024. Nungagabe ruas di HKBP Tangerang Kota 5. Keluarga inang Heni Sitorus, Rapdohot 2 halak yanakon, Narosian HKBP Gangsado Resort Medan Timur Distrik 10 Medan Aceh. Nasida maringanan di Jalan Permata Karya Ruko Pinus 1 Niaga Center nomor 77 Wik 34 Energi 1750. B. Amang Rinol Parlin Perluhutan Siregar inang Tior Rasmi Simatupang Narosian HKBP Blok Songo Resort Blok Songo Distrik 26 Labuhan Batu. Nasida maringanan di Gang Lonceng Selapajang Jaya Pusat Gereja Baptis Wik Pitu Energi 1751. Nomor 7 Nasorang di bahasa-bahasa tuhatta dosa ada dakdanak bawa di keluarga ni amang Abner Soritua Sidauruk inang Ruth Evayanti Padjaitan na di hari Senin tanggal 20 Juli 2024 Wiksia Energi Sadaonom Sadasada. B. Di amang Bevan Roy Andika Malau inang Diana Natalia Manalu na di hari Selasa tanggal 30 Juli 2024 Wik Pitu Energi Sedalima Onom Sia Horas Donatoras Rapdohot Dakdanahi Walu Ruas Namodding Nunga Jumolo Maruzung Ngolu ni inang Berliana Simamora umur 74 tahun na di hari Jumat tanggal 2 Agustus 2024 sian week 2 manadiko 2 halak dakdanak di Batama na mga pulis sudah keluarga na tinggal honna hobartusisa darion Minggu tanggal 4 Agustus 2024 pukul siawip di Patupado Parmingguon
di rumah duka na niuluhon ni Pardita Sihol M. Simamora SSI Teol. Nomor sia ruhut pamarmahanion dohot pamisangon. Mamukka sadarion Minggu tanggal 4 Agustus 2024 hona ruhut permahanion dohot pamisangon do keluarga ni amang untung selamat hutasoit inang Putri Anissa Nurdiati Mary Lubis rap dua halak yanak konna sianuik 35 ala pidahuria tunaso sadokma dohot HKBP. Tolu Romawi Koinonia manang pelayanan persekutuan nomor sada pertangyangan seksi ama di hari Kamis tanggal 2 Agustus 2024 pukul 10.30 WIB di Patupado pertangyangan seksi ama HKBP Tangerang Kota maringanan di Sopo Saroha opertusi titingon di Pangido ma tu sude anggota punguan ama Huria ama Cantata Gloria ama Sola Gracia dohot sude ama na adong di Ganup Wik lahomat dohoti pertangyangan ini. Nama kobasi liturgis ama sian Wik 24 tangyang pangodianon ama sian Wik 35 dohot na papungu pelean ama sian Wik 36 depujian sian kor ama Cantata Gloria dohot kor ama Huria napatupahon konsumsi ima sian Wik 10 sada Wik 30 dohot Wik 30 tolu. Nomor 2 pangebation Huria di hari Sabtu saat Minggu tanggal 10 sada Agustus 2024 neng borhak do punguan seksi lansia mengebati Huria HKBP Tanjung Karang Resort Tanjung Karang Distrik 22 Lampung rombongan niuluhon amang Pardita Maridu Purba MTH Tuhat tama nama masu-masu pardalanan nasida Mortolu sermon guru sekolah minggu di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 sermon guru sekolah minggu di Patupa pukul 17 WIB maringanan di GSM lantai 1. Nomor 4 parheheon sekolah minggu tahun 2024 di Patupa Huriata do pesta parheheon sekolah minggu tahun 2024 tu sudi anak sekolah minggu rap marlas ni roha mahita maddohoti kegiatan ini tunatoras ni anak sekolah minggu asa mendaftar rohon ni anak kota jala batas pendaftaran saat tu sadarion tanggal 4 Agustus 2024 melalui link STM Tangerang Kota jala rangkaian peserta boy ma taida dititing cetakan manang digital. Opak Romawi diakonia manang pelayanan kasih. Nomor sada apresiasi siswa berprestasi dohot bantuan pendidikan marhite seksi pendidikan di Patupa Huriata do pasahaton bantuan pendidikan dohot apresiasi manang pengharga tu siswa sian kelas 1 kelas 12 SMA tahun ajaran 2023-2024 peringkat 1 peringkat 3 di kelas di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 di parminggu pukul 10 WIB di Pangidohom matu sude siswa nang mendaftar asaro ditiki pasahatun apresiasi manang bantuan pendidikan ini molo dang ro ditiki pasahatun apresiasi manang bantuan pendidikan mulak ma tuhuria. Nomor 2 ucapan selamat
full timer perhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton. A. Selamat ulang tahun hatutubu dohot ulang tahun pardongat saripeon. Tu sude ruas ni huria nama ulang tahun di bagasan mingguon. Anggia ma gajang umur hipas pamatang jala togu haporseaon di bagasan Tuhani. B. Tu sude akaruas na di bagasa parsahiton. Anggia ma dilehot tuhatta hahipaso. Dia katiting naso di jahahon boy ma tajaha di buku acara digital. Molo adong akan hurang takkas di panuratono do di pajahahon. Boy ma di patakkas tu parhalado di wik tabe. Manak tu sekretariat di gerjata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta ma pakubasion ni huriatta. Jadi di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas laho patupahon akau laun ni huria. Bain sangap di goar ni tuhata. Songoni matiting di mingguta sadarion. Horas. Tabegema lagu pujian sian kor gabungan HKBP Limo.
tapasahat ma peliata tuado pani debata mare de mahita sian buku de nomor 780 Tuhan si topa saluhut.
kita. Damini dibatana sumurung sian saluhut naroha Imam Angaramoti ate-ate dohot pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu. Shalom dihita saluna. Horas dihita. Mau lihat tema di Tuhatan atau tong mangudut ngeluta sahat rodio bason satu minggu pa 10 dung Trinitatis. Boho di 4 Agustus 2024. Hatan itu hata marsaringar di tongani per minggu tau bason sian buku 2 Musa bidu 10 ayat 2 ro di ayat 8. Hujahama ata tapai huti hutma di bagasan rohata ganuk. Jadi marmungut-mungut masa dok luhutan ni halak Israel dopak si Musa dohot dopak si Aaron di halongonani di dok halak Israel ma tunasida tung somate hami dibunuh tangan ni Jahuba di tanah Mesir dina hudul kami di labung hudon akan amarisi juhud dina busur kami mangasagu-sagu ay dito gihon hamu hami ruar tuhalongonanon laho mamunu sadok luhutanon atura paron dunginin na Jahuba ma tu si Musa idama parokuma tuhamu udan sagu-sagu sian banua gicang asa ruar bangsui jala di papungu sae sadanarinai asa ujuni nasida manang turuton nasida patiki manang dang alai jupang paono marihon paulihon nasidama di buan nasidama gabe silopit mai martibakon napi napungu nasida siapa hari dungi di dok simu sama tu si Aaron masudi halak Israel bodarion maboto on muna Jahuba pauruarhon hamu siatano Mesir sugut manogut idaon munama hasangapon ni Jahuba ainunga di BG ibana parungutung-uton muna dopak Jahuba ay tungisi mahami pola ubahetung marmungut-mungut hamu dopak kami akup ni didoksimu sama molo dileho Jahuba juhud panganon muna bodarion jala butongan mangan sagu-sagu manogut nai ala naung di BG Jahuba permungut-mungut muna namar mungut-munguti hamu dopak ibana aitung isema anggo hami pola dada dopak hami hamu marmungut-mungut dopak Jahuba do ima sahatna adorak tutur pukon mengingot hita di sada panurat namar goar Rick Warren dalam bukunya The Purpose Driven Life hidup yang dikendalikan oleh Kristus di hata batak ngulu na ni amudihon ni Kristus sian bukuon bilangan 40 tahun isarani sada generasi di patupa debata papitahon memurnikan bangsanya. Sejarah mencatat
pola 430 tahun bangsa Israel diperbudakan Mesir. Siani memang tidak segampang membalikkan tangan. Karakter selama dalam perbudakan tidak segampang membalikkan tangan menjadi karakter sebuah bangsa yang merdeka. Butuh proses, butuh satu perjalanan. Jala idona taboto sian natubu di tanah Mesir ise tehai hita bui marningot natubu di tanah Mesir holang dua halak ma sahat rodi kanan. Pilihan pertama Yosua dan Kaleb, pilihan kedua Musa. Pilihan pertama atau pilihan kedua? Nasib berarti atau. Itu teh. Iya. Sada pengajaran sian debata tubang sona holang dua donatar dok natubu di Mesir akan nasahat di natubu di parhorsihan namai. Holang si Yosua dohot si Kaleb do nabui bolas tu tano kanan anggo si Musa olah ni gunung Nebo do nunga game over ribana holang manatap do ama tano kanani anggo pakna dang sahat tu tano kanan. Catatan sejarah 6.550 orang ada orang so masuk nasida tu tano kanan idope torop ni bangsui boy tabereng di Keluaran 22 37 dohot bilangan 2 32. Nana yang berengot tadi son kepekaan akan pertolongan Tuhan belum melekat pada bangsa Israel. Nunga satohona dibuhi manang saksi sejarah bukan katanya. Boy nasida melewati laut Rara. Boy nasida terlepas sian tentara Mesir, tentara Firaun yang ingin mengejar mereka dan sengaja ingin menarik kembali ke Mesir. Nunga takas di berek si malolong nasida huaso ni di bata holangi bae si Musa tukut masongonon bola dua lauti. Jaladung taripar nasida di baen si Musa muse sikat tangan di jauh batu lauti gabi mardu muse. Apakah itu tidak cukup pertolongan Tuhan untuk mereka? Sebenarnya ini masalah perut. Harus teriakkah Musa? Musa. Holang maleotik Musa. Idona king di ayat na padua honi pola marpiga-piga hali marmungut-mungut jala pola molotajahana king di ayat tului tukso mate mahami dibunuh tangan ni Jehovah di tanah Mesir di nahudul hami di labung ni hudon dohot akan amarisi juhud. Mereka sudah nyaman kalau perutnya sudah kenyang. Amanginang dohot naposo bulung seksi naposo tadi bagus skornya ya. Jadi ingat waktu kalian ke Kebayoran Selatan mengantar pendeta Romauli ya, bagus suaranya, teruskan pelayanannya. Amanginang nang hita saluhutna, coba kita pilih yang di balkon dulu ya, yang di balkon dulu, pilih dulu mana yang kita pilih. Ini statement ya, A
Tolong diikuti yang di balkon ya. A. Makan untuk hidup, atau B. Hidup untuk makan. A atau B? Mbak, lo mau namanya sih? Ya. Yang di luar atau di bawah balkon, yang sebelah sini dulu, lu mau bi sian perlimo, baga naking dress code munai, ya. Pilih amang inang. A. Makan untuk hidup, B. Hidup untuk makan. A atau B? Adong A, adong B, adong atau. Nasa boleh soma, terlebih kepada Cimak ya. Ini anak muda ini, banyak ini seksi pemuda ini ya. Mana yang kamu pilih? A. Makan untuk hidup, atau hidup ini hanya untuk makan. A atau B? Hibul do suara nasi deh. Iya. Yang di belakang A atau B? Ada yang B enggak? Iya. Setabida akan nama milih B dang pasti dah. Kurang tepat itu. Molongoluton holang nanaing mangat do satabi. Sarupa may dohot. Tak terus semak ya. Tujuan hidup kita bukan untuk makan loh. Tapi kita perlu makan untuk energi, untuk meneruskan pekerjaan. Betul? Setuju? Otik naik setuju? Naruh aku pe. Ya. Minggu nasalpu nunga ditamue Tuhan Yesus 5.000 halak. Kebayang nggak? Mungkin difasilitasi gedung yang mewah lainnya ya. 2.000, 5.000 halak dengan 2 ikan dan 5 roti. Hanya 12 orang memanage. Hanya 12 sisian madok hudul hamuda asadapotan si panganok kamu. Anggo marungu tungu durana sida hati hai lak sodapotan. Ya. Salah satu kuncinya di mana mereka tetap tunduk, dan Allah juga peduli kok akan kebutuhan jasmani kita. Allah peduli dengan kebutuhan rohani kita. Kita harus aminkan itu. Gak mungkinlah Allah tega membiarkan bangsanya busung lapar. Gak mungkinlah selama 40 tahun mereka dalam perjalanan dehidrasi karena kurang minum. Impossible. Tidak setega itu Allah kepada bangsanya. Tidak setega itu Allah pada umatnya. Misi Allah adalah papitahon bangsona. Papitahon bangsona, memurnikan Allah, memurnikan bangsa pilihan Allah. Seleksi Allah selama 40 tahun bisa dikatakan menjadi proses pemurnian mental spiritual. Ternyata dari satu bangsa ya yang lolos pantohir, istilah kita ingin menjadi seorang patriot gitu ya. Eksodus satu bangsa, ternyata yang lolos sampai pantohir hanya 2 orang. Tadi siapa namanya Naposo? Yosua dan Kaleb. Tapi bukan Kaleb Simanulang ya. Ada Simanulang yang namanya Kaleb. Tapi Kaleb bangsa Israel. Dihita saluna kamanga kainang ahaduna bui putih hota siat turpuk tahun. Taingok dope covid 10 sia kan, masih segar nggak? Bagaimana seramnya kita menghadapi apalagi zaman Delta. Saya masih di Petojo saat itu. Tegal Alur sampai gak muat, boleh dikatakan sampai di Tegal Alur jam 3 sore penguburan pakai alat berat
kita tunggu sampai jam 8 malam. Di TPU sudah ada lampu. Itu baru pernah kejadian ya. Nah, yang dohonot tadi sih, apakah tidak cukup bagi kita menyatakan bahwa Allah menolong saya dalam semua keadaan? Perjalanan bangsa Israel dari Mesir ke Kanaan adalah analogi, adalah perbandingan kehidupan kita. Bagaimana kita tetap teruji dengan suasana apapun. Allah tetap papitahon. Allah memurnikan umatnya. Dalam segala apapun kita akan tetap bersyukur. Dengan segala apapun, di waktu kita menghadapi COVID yang memang dihadapi bukan hanya Indonesia, konon ceritanya itu wabah sekali 100 tahun ya. Bagaimana kita menikmati itu, bagaimana kita berdamai dengan situasi. Apakah kita cukup hanya mermungut-mungut seperti bangsa Israel? Ya. Di sini yang topik utama adalah tetap bersyukur versus mermungut-mungut ya. Tetap bersyukur versus mermungut-mungut. Saya biasa do ya deh. Molo tadok tanikmati parngulwonon, saya hado dapat tita hata tahe nasi ni baon na margelengon ay binereng anak ni halak roijur inade. Iya binereng giling niba na asing doro inna. Itu satu indikasi orang yang tidak mensyukuri. Yang bersyukur adalah mau lihat di Tuhan, mau lepe songoni anak kokon. Ada juga pengakuan satu keluarga anaknya ada 3 tapi semuanya autis. Kebayang dong autis ya. Kita bersyukur, tidak pernah menyesal, tidak pernah merungut-ungut, malah dibilang ini anak-anak istimewa, anak luar biasa. Tidak pernah mengatakan, Tuhan, kenapa kau mengirim anak autis kepada saya? Tidak pernah itu terucap dari bibirnya, tidak pernah menyesali akan apa yang terjadi. Tetap bersyukur versus berbungut-mungut. Tahe manang na ilapo tua peonate lumobiak ka ama ay binereng inatani halak berujawan say tong dupi uli inna nang petulu geleng na tong dupi baga berengon ay binereng ma inatay jabunami ay dong sada geleng na gabi berubah doin na gabi adong roh hamuse tuna asing gabi ninna. Tidak mensyukuri apa yang ada. Plus minus baru batak itu apapun yang terjadi akan tetap. Ya. Una kolang positif na itabereng. Memang mungkin fakta mengatakan ya. Ala linggas marlipstick ya, linggas mengurus badan, ay modo songon ina sian hitabatak ate. Bukan itu yang utama inang ya. Walaupun perlu ya. Walaupun perlu, tapi bukan itu yang utama. Asal mah sehat dak danak marsikola itu yang paling utama. Tetap bersyukur atau mermungut-mungut ditongani parnguluta. Unang saya tadok ko nanti, tahe binereng padita ni gereja X, binereng padita ni gereja B, binereng padita ni gereja C. Songonima baga marjamita, songonima baga marede, songonima begio ni bana songon na di banwagi jangiba ina ya. Tidak mensyukuri HP HKBP nunga ratusan tahun ya. Tabo todo ya memang semua dunia ini ada plus minusnya ya. Sotung saya tabaga banggahon nai halakan
HP na dihita pala sota boto. Mau lihat mau di Tuhan. Ay mau lo sodong HKBP, ya. Saya berani mengatakan wadah HKBP adalah salah satu lembaga untuk mempertahankan bahasa Batak. Betul? Setuju? Yang go songon batuani mah molope sian opat padita hein klemer van aselt bets alai gabe diterjemahon sian inisial Huria Kristen Batak Protestan naung punya visi dui. Kebayang nggak sih kalau gereja HKBP serame ini di metropolitan ini? Tadinya kan di Bonapasogit ya. Kalau nggak diselipan itu Huria Kristen Batak Protestan, lama-lama Batak itu tinggal nama. Ini Naposo remaja, bangga nggak sebagai orang Batak? Bangga nggak? Naruh aku pe, kau bangga 2T. Ada marga Hutauruk nggak di sini? Nggak ada. Wah sedih juga. Ada marga Manulang nggak? Pendeta Resort ini nggak ada. Ada nggak? Sama kita kalau nggak ada. Ada marga Purba? Ada. Coba yang di sini. Marga Purba Bonapasogitnya di mana? Jangan bilang di Tangerang Kota ya. Nggak ada Bonapasogit orang Batak di Tangerang Kota. Ya. Mana tadi yang Driannya? Baru apa tadi dia? Udah keluar dia, mana dia? Baru Pakpahan. Di mana Bonapasogit Pakpahan itu? Ada bapak nggak di sini? Cikande. Kata Mang Pakpahan Bonapasogitnya di Cikande. Lah luar biasa itu. Yang pasti kalau dibilang Bonapasogit bukan di sini ya. Esongan namitop ahon. Ya, kembali bagaimana kita menikmati ya. Saya harus berani mengatakan itu tanpa HKBP ya. Ya, one day suatu waktu Batak itu hanya nama, ya. Mau lihat ya, Mak? Orang-orang terdahulu sudah punya visi yang luar biasa, ya. Unang saya tahu dok, paditani X songonon, paditani X harus bangga nggak mempunyai seorang pendeta HKBP? Bangga nggak Mang yang di balkon? Bangga punya seorang pendeta HKBP? 10 halak dok. Tapi naik balkon udang 200 on. Bangga nggak punya seorang pendeta HKBP? Bangga dong ya. Yang di bawah bangga nggak punya seorang pendeta HKBP? Oh iya, ada yang doktor, punya spesifikasi ilmu yang lain begitu ya. Ya unak saya rumput tetangga, ya biasa memang selalu rumput tetangga paling hijau. Rumput sendiri kadang nggak dilirik, itu nggak bagus itu ya. Ya. 500 tolu soho ungut ungut mi paso, soho ungut ungut mi paso. Paso saritami. Sekali lagi yang di balkon. Soho ungut ungut mi paso, ungut ungut mi paso. Oh, oh maho paso sarita. Anak remaja Naposo tahu marmungut-mungut kan? Apa itu? Bahasa Indonesianya apa marmungut-mungut ya? Bersungut-sungut ya, tidak bersyukur dengan apa yang ada ya. Hidup ini harus penuh dengan syukur ya. Soho ungut-ungut mi paso, hohom maho ya. Paso saritami. Kamu diam saja. Tuhan tetap peduli dengan kamu. Topik minggu kita, Allah adalah roti kehidupan bagi umatnya. Di bata mangalehon sagu-sagu hanguluan, stoknya tidak pernah habis. Berkat Tuhan hari ini tidak pernah disisakan untuk besok. Berkat Tuhan kemarin
cukup hanya kemarin, dan berkat Tuhan itu selalu baru setiap pagi. Amang Pendeta Budianto Silitonga nunga tunggudang didikmati Huria Tangerang Kota, Pabua di Batado mengalehon sagu-sagu angoluan. Molo pepida tu lipo Karawaci, Tuhan tetap akan memberikan roti hangoluan. Roti hangoluan naung ditabur muna selama di Tangerang Kotaon itu tidak akan pernah habis. Stoknya tidak pernah habis. Dan itulah karakter kita sebagai pendeta. Firman Tuhan, roti hangoluan yang kita taburkan baik ke sekolah minggu, baik ke remaja, baik ke naposo, sampai ke lansia, itu tidak akan pernah habis. Demikian juga dengan Amang Pendeta Sardono Siburian dari Limo nungatung gudangra di tabur kamu roti hangoluan. Terbukti ro aka Amang dohot inang pataro kamu di son, ya. Satu bukti itu firman Tuhan, roti hangoluan yang tidak akan pernah habis sampai kapanpun. Tugas utama kita adalah IPK. Tahu IPK? Anak kampus tahu IPK enggak? Tapi bukan indeks prestasi kumulatif, bukan ya. Tetap kita berpegang kepada IPK. Yang pertama iman, yang kedua pengharapan, dan yang ketiga kasih. Itulah tugas utama kita. Kalau kita menikmati bahwa penyertaan Tuhan selalu dalam setiap waktu. IPK, coba khusus Naposo tadi apa ini IPK? Iman, pengharapan, dan kasih. 3 yang tidak bisa dipisahkan. Kita punya iman bahwa ada Tuhan yang luar biasa. Pengharapan kita hari esok akan lebih baik dibandingkan hari ini. Dan bagaimana kita menyempurnakan itu? Kita harus menjadi pelaku kasih dalam kehidupan kita. Setuju katakan amin? Kita berdoa. Mau lihat tema di Tuhan di denggan di basam natok tong mangiring paranguluan nami sahat rodio bason. Allah roti kehidupan bagi umat. Debata mengalehon sagu-sagu hanguluan yang tidak pernah akan habis. Jangan biarkan kami bersungut-sungut dengan segala keterbatasan kami, tapi kami selalu mensyukuri hikmat yang Tuhan berikan dalam kehidupan baru. Anugerah Tuhan selalu baru setiap hari, setiap waktu. Tugas utama kami tetap memelihara IPK, iman pengharapan kami, baik pada Tuhan juga kepada sesama manusia. Amang Pendeta Dr. Budianto Silitonga selama melayani di HKBP Tangerang Kota ini yang selalu menaburkan roti kehidupan senantiasa menjadi satu kebanggaan dalam kehidupan kami. Walaupun dia akan melayani di Lipo Karawaci, tetap sertai, lindungi juga keluarga dan kedua anak-anak kami dalam lindungan Tuhan dan melaksanakan tugas dan tanggung jawab kami kepada Tuhan dan kepada sama manusia. Demikian juga Amang Pendeta Sardono Siburian beserta Inang dan keluarga di sini dan seluruh jemaat yang turut memberikan dukungan support dalam pelayanannya selama di HKBP Limo. Demikian juga yang selalu meneburkan firman Tuhan, roti hangoluan di HKBP Tangerang Kota ini dalam penyertaan Tuhan senantiasa. Sembah, sujud, hormat, kemuliaan bagi namamu. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tahu duti acara tamareda. Pilihan tanda holong tu Padita Dr. Budianto Silitonga hu ti tamarede.
inang masuk mahita tu acara paborhaton amang padita Dr. Budianto Slitongana Burjuon di bagasan las niroha tapuji matuhata marede mahita. Hamuruas dot parhaladoni HKBP Reso Tanggerang Kota sadarion paberhatot tama amang padita Dr. Budianto Slitong STH MSI dohot keluarga lauma komasi tu inganan pakkubasion nai baru gabe uluan ni huriah HKBP Lipo Karawaci Resort Serpong Distrik 21 Banten mangihuton surat keputusan ni Eporus HKBP atong tabigema dicahahon surat keputusan taringotu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 225 garing PDT garing SK garing 05 garing 2024 Eporus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Dr. Budianto Slitonga, Sarjana Teologia MSc, tanggal lahir 31 Juli 1971, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Tangerang Kota terhitung mulai 15 Mei 2024 menjadi Pendeta Fungsional Resort Serpong bertempat di HKBP Lipo Karawaci, Distrik 21 Banten. Ditetapkan di PA Raja Tarutung tanggal 2 Mei 2024, Huria Kristen Batak Protestan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Eporus HKBP ditempel dan ditandatangani. Hamu amang padita Dr. Budianto Slitong STH MSI nunga dibagi hamu surat keputusan ni Eporus HKBP atas guarni preses HKBP Distrik 21 Banten upaburhat mahamulau makubasi gabe uluan ni Huria HKBP Lipo Karawaci Resort Serpong Distrik 21 Banten di bagasan guarni di Batah Ama anak-anak Tuhan Yesus Kristus do di bagasan guarni Tod di Porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu di Batah Masude ulon munanai salon di HKBP Resort Tanggerang Kotaon bahen sangap ni guarna los marhiteon pinasahat mahata moliate tuhamu di siala pakkubasion muna na selelengon martaniang mahita. Ali Tuhan debata mau liate ma di pasahat rohanami Tuhan ala naung didongani ho na sailaun amang padita Dr. Budianto Slitonga STH MSI dohot keluarga makubasi di Huriam HKBP Resort Tanggerang Kotaon. Saya pasu-pasu ma nasa pakkubasion nasida nasa launi dongani cala pargogui manasida marhobas gabe uluan ni Huria HKBP Lipo Karawaci Resort Serpong Distrik 21 Banten marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami hupa saat hami tangyangon tuho. Amin. Mula matudulan. Marede mahita sian bukwede nomor 700 sada jala Roma tucolo amang padita Sardono Siburian dot inang nalab bokon.
Kadongan sadarion ojakonon ma amang paddita sardono siburian STH dot keluarga gabe paddita fungsional HKBP Resort Tangerang Kotaon mardo mutusita bige macolo surat keputusan ni pucuk pimpinan HKBP dohot ulau ni paddita fungsional na ikon ulahono ni nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 305 garing pendeta garing SK garing 06 garing 2024 Eporus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Sardono Siburian, Sarjana Teologi, tanggal lahir 28 Mei 1990, jabatan dahulu pimpinan Jemaat HKBP Limo Resort Cinere, terhitung mulai 15 Juni 2024 menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten. Ditetapkan di Piaraja Tarutung tanggal 12 Juni 2024, Kuria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Rok Bison Butar-Butar distempel dan ditandatangani. Berikut ulaun pandita fungsional akup ni ulaun padita natar surat di agenda KBP na parjolo madongani padita resort laho makobasi di resort na paduahon majalo parsagi ni ulaun sian padita resort na patuluhon mangurupi padita resort laho manguluhon rapot seksi dohot dewan di Huria na paupaton mangurupi padita resort laho manguluhon rapot-rapot resort napalimahon madohoti rapot padita, sermon distrik, sermon resort, dohot sermon Huria, napaonopon pasahaton laporan pangula tu padita resort Mauliatema. Nunga dibagi hamu surat keputusan ni pucuk pimpinan HKBP Taringut tu penempatan dohot ulon muna songon padita fungsional. Atau nama nukun ma'aun wain di hamu dicoloni akadongan namar pungu dison, dohot dicoloni Tuhata Yesus Kristus Raja napuna huriai. Naulodo hamu ojakonon gabe padita fungsional di HKBP Resort Tangerang Kota Distrik 21 Bantenon jalan naulodo hamu mamelihon dirimu na mangaraduti aka ulauni molo songoni rohamuna alusi hamuma. Naulodo au sadidongani asini rohani di batama au patopahon salu naik. Atas guarni preses HKBP Distrik 21 Banten, huujakon mahamu lahu makubasi gabe padita fungsional di HKBP Resort Tangerang Kota Distrik 21 Bantenon di bagasan guarni di Bata Ama, anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di Porbadia, amin sai di pasu-pasu di Bata Masude pakubasion muna tuculanon martang yang mahita. Ali Tuhan de bata molia tema rohana midiho ala di luas ho ocak amang padita Sardono Siburian STH dohot keluarga lau makobasi di HKBP Resort Tangerang Kota Distrik 20 Sada Bantenon asimaroham lehon matodim nabadiai marm gogoy hon nasida mampar sahalai dohot mampar bisuhi asapolin di barita hon nasida hatam lehon haipason hatuguan dohot hiras ni roha lau mangaradoti sude ulaun di huriaun tupahi masaluhun nani ulan nasida asamar parbuei di roha dohot di ngolo ni ruas ni huriam jalo matang yang namion marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hamu akadongan ruas dohot parhaladoni huriaun jakon hamuma amang padita Sardono Siburian STH dohot keluarga makobasi di huriaun. Tapuji matuhata marede mahita. Malu
Patujulu sian amang pendeta Sardono Siburian dohot keluarga. Horas madita saluna amanami nanami parhalado do ruas ni huria HKBP Tangerang Kota do sudi mahita na pungu di permingguan pukul 10 sadaun. Pinuji ma tuhata di uduk ngoluta lumubi di pasar ron. Dirina tu hita marhite-hite perminggu tasadarion jala bu musa itu ulaon pabor haton amang pardita Dr. Budianto Silitonga do pangoja konon nami pardita Sardono Siburian do keluarga gabi pardita fungsional di son. Dang pola gajang dohonon nami kamang do tinang cumulo marahu pasaat tiki satokin tu boru ni rajai inang boru si mamora na walapami. Horas amang inang. Mau liate tu amang na makobasi sadarion sian distrik Banten. Dohot amang padita resort. Dohot sude full timer amang inang parhalado. Sude ruas HKBP Tangerang Kota. Dohot sude rombongan narosian limo. Mau liate amang inang naung dijakon hamu hami marhobas di HKBP Tangerang Kota. Tangyoko kamu hami amang inang asa sehat, jala denggan mangula, asa marsangap guarni debata imahata naboy hupasahat, kita bayi amang padita ma horas madihita saluhutna. Nah hormati hami amang pardita resort, amang pardita sabar manulang, nang songoni amang pardita Joseph Butar-Butar dohot amang pardita Albiner Hutauruk, Parhobasia distrik, nama kubasi perminggot tasadarion, dohot ulon pabor haton do mangujakon, nang songoni dongan parhalado di HKBP Tangerang Kota, nang paradihon do makubasi macadenggan perminggot tasadarion do sudirus ni huria, HKBP Tangerang Kota sian sekolah minggu, nama godang satu hamakan tua-tua nami, nasudung dobe hutad daham ya serohan Tuhan marbisuk kami, bui nangit tu tadahami kita saluhu na. Lumubi ma di dongan narosian HKBP Limo dongan korama do korparopuan kamang do tinang dohot sudi mate nasubuhi hugare hami ganu marsada-sada ulate ma di holong ni rohamuna tu hami nang papor hatok kami madongani hami di ulaun pangojak konon sadarion hami margoar pardita Sardono Siburian inang nahwala pamion boru ni raja jala holanod dobe boru si mamora inang si matua boru manalu puji Tuhan dung onom tau kami marhasohotat di bulan Juni nang salpu di basa-basa Tuhan masa dana buru na bulan Mareti namar guar Josephine si Anora dialusi si Burian adang pola do tiba na makata di zone pak bulan dobi umurna alerak do ibana noeng do tami imara naboihu pasatami sauti tonga-tongata mangulah hami dia HKBP Limo na selaon kurang lebih 31 tahun mang dotinang molotong songonon naboihu pasatami songon hata patujulu di tonga-tongata saya di pasu-pasu tu hatta mak parsaurata dirahuk maholong ni rohana tu holong ni rohatai salamuli pak kobasion nami dok sudiak kapangulana di tonga-tonga ni huriana mulai teman ya Bang Pardita Budianto nahu uduti hami pak kobasion muna amang kano muli kita ninda bui sai patopau do asa marsanga warni tu hatta song ni mahata siak kami amang do tinang marsanga matu hatta horas madita saluhna. Mulia tema di amang Pardita Sardono Siburia dohot keluarga sonari tabigi mahata partadingan sian amang Pardita Dr. Budianto Silitonga dohot keluarga 7 lumana sida. Horas merisalhuna ulah lapar julu masian di anakon lahomando kata moleate ala dirajumi rohanami do song nasa jujuk ni dok ikon hilalaun yak kanang ipad dita do tang yang ruas ganuk minggu
na mengalir di mudarai si panganon gabi hai pason habis suhud di bana. Alan i nang madok mulai hati ma parjolo sian buru nami na parjolo guarasi na balga si Eunike Brigita Alexandra, nomor 2 Joanesa Aiko Dianda, sian na mek ma parjolo si Joanesa. Selamat hari Minggu buat kita semua. Mungkin singkat aja karena aku nggak bisa banyak ngomong. Makasih buat anak sekolah minggu, remaja, naposo, musik, dan pengurus gereja, terutama buat Amang Inang Naposo. Salah. Amang Inang Parhalodo sama Amang Pendeta Resot, Amang Sabar, dan keluarga. Ya itu aja mungkin. Semoga pelayanan Papa selama 4 tahun ini bisa jadi memori buat jemaat HKBP Tangerang Kota ini. Dan buat pendeta Sidabuta dan keluarga, si Burian, maaf. Buat sama pendeta Siburian dan keluarga, selamat datang di HKBP Tangerang Kota, selamat melayani. Semoga sukses ke depannya. Ya, mungkin itu aja. Aduh, maaf. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yesus yang telah mengumpulkan kita semua di sini dan kesehatan dan sukacita. Saya ingin mengucapkan terima kasih atas 4 tahun ini, atas waktu dan perhatian yang telah diberikan kepada keluarga kami. Terutama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada teman-teman saya di remaja yang sudah memberikan sukacita dan cinta kasihnya kepada kami sekeluarga. Untuk Amang Pendeta Siburian dan keluarga, selamat datang dan selamat melayani di Gereja HKBP Tangerang Kota ini. Segitu aja mungkin, terima kasih dan Tuhan Yesus memberkati. Mandok molea tema hitatu debata ala asini rohana boy hita sadarion saya teruskan dalam bahasa Indonesia saja. Puji dan syukur kepada Tuhan karena kita bisa hadir di tempat ini dalam keadaan sehat. Dan ucapan syukur yang tertinggi kepada Tuhan karena Tuhan memberikan kesempatan bagi Amang Pendeta Silitonga dan kami melayani di tempat ini selama 4 tahun. Dan kami mendapatkan betul-betul melihat kasih sayang Tuhan di gereja ini. Kita sama-sama memuji Tuhan, sama-sama melayani. Semoga kita tetap sehat ke depannya, tetap setia melayani Tuhan. Dan jika ada waktu untuk bertemu kembali, dengan sukacita saya senang sekali bisa bertemu dengan Amang Inang, Naposo, dan anak-anak sekolah minggu yang tercinta. Tuhan memberkati di Pasikop Amang Pendeta. Boleh hati menang. Pinuji Tuhan di Ganupari, na mga leotiki di hitak kamang do inang, marsaor di Huriana, di Hurian itu hatta. 4 tahun sitarap di son, nanggo perasa aku heran atu ari dope. Alan yaha, alamat sedinggap parsauran ini hilala. Acura jugul hamu, ngai tongok ku 12 tahun on. Alai le burju-burju hamu sudi, gabe heran atu ari do ni hilala. Alani marhitio mauleate marita salhuna, nama nami Padita Resot, amang manulang, do inang, nahudul di bariban, amang Padita Purba, melayani loran waing, do inang nahudul dong di bariban, songon inang amang narosian distrik amak Padita Butar-butar,
Selamat datang amang moliate. Yang inang inak padita burusi mamora. Tong do na melayani na sidan waing do keluarga. Moliate digebar sama atas selama on. Songoni seluhutna di amang namarjamita nakingan. Ya do kami makubasi di dua huria berbeda alai sama. Nasida ya di Kepulauan Riau au di Jakarta martukar tempat mahami tahun 2000 dulu. Jadi ulayani kami huria manang ruas. Nadus jupang musi di son lah paporatok kami. Moliate ma di haroron yamang. Tu sudi perhala do ni huria ni hatta ka Tangerang kota naso hago aranau sada-sada. So ni nang ruas ni huria sian miksada satu pos pelayanan Jayanti. Moliate di Parsaurata Salilingon di suding gambasa muna di gambasa ni hatta tuhita akan ada ganita torus semua melutung adok kakurangan nami mengidu maaf do kami. Saya tok tanya kok kamu kami marhubas tinganan na baru. Isodonay ngamang natutuya magpadita ahas dito nga inang bursiboya. Nasida do napapor hatao gabi sekolah padita tahun siya pulusada uju pareses nasida di Palembang. Ikorak mahamin wang ison mangalak bursiboya tong malak bursiboya umuse. Jadi berdapok-dapok las ni rokai kipas mamang dah. Songonya magpadita hutahayan inang buru si Hobing mang nadidia piamang nuaing hipas-hipas di Huriah ke Tangerang kota songon na pensiun macayar gado ki hari ramuna aka padita na pensiun maniroy hami nak songoni mauliate di keluarga Silitonga nang ronang di son songoni nak Siboya di Sudeding Gambasa Muna. Secara khusus ternyata rodo HP sian akabi Pilipo Karawaci jong juhamu di sebi halak mahamu naro. Di Pangidona sida dunia markor ala dibatasi do ala waktu ba nong markor mahamu ake hipas mai ta sudi bacelas rohana sida ro manomu paditana tison. Jadi mulai amang udul mahamu nang nak tokke nak konami sekolah minggu guru-guru sekolah minggu remaja naposo bulung ama ina lansia do naso haguaranau sudi mau lihat di Parsaurata. Secara khusus tu naposo bulung lagu nanya de Honda sida naking ima lagu na dilihut Tuhan ini cipta honoku ada orang sehat inat tahun di daun sida mei jala parjolo di dehon dongatan nasian Ambon ukirim tu Ambon direkam nasida laos marede parar maau takas Tuhan parholong. Jadi muliate di naposo nang mangedehon ede hubigi naking masai tabu margugu mahita marsaor muli surahu mangarang lagu sonari dang buwe mujizat doy dang buwe mujizat betul doy buwe ni karang lagu ada orang di COVID inatok ya marsahid pecapai bulu darah 2 minggu tidak sadarkan diri Tuhan menghidupkan kembali nomane sapikon luar biasa do mujizat di buwe mangulu muse ido dihami jamita na mangulu manak tu dia pe di paborhat ikosai marhau duhon jalan memuliakan Tuhan tidak masalah kemanapun tidak masalah sadok akaruas di huria si hobasan ikotoktong hobasan sian nasagugu sian nasaroha mariti holong gitu hatta muliate marihamu akamang do inang di ruas kabi Tangerang kota saluhuna do parhalado muliate nang dihamu amanami nan amina Salipo Karawaci Salipo do hamuro Salimo do hamuro hami aulau tulipo Salimo tulipo itu pokok nomor 5 jadi muliate teh akamang inang dia demuna burjumuna pataro hamu amak padita tahun selamat datang jamak padita nami Siburian do inang dah selamat marhubas tetap semangat Tuhan memberkati akaulo muna burju-burju lo beri akala amang inang pataro hamu tuson pasti semakin semangat melayani ketika mengingat haburjuan yang karuas na papor kita jala tetap marpangut sadia tu haporsia do disi ati amang jadi horas madiamu saluhu na nanggu gajang na makatai dope alai tu pedek hata dohonon hipas maita saluhu na di huriah kabi Tangerang kotaon hipas mana sian limo agapi limo hipas mana di hakabi Pilipo
Tok-tok sadaro hatta di HKBP-on, sadaro HKBP, di ramoti Tuhani, di pasu-pasu Tuhani, manang di dia pehita, marsaur do marhubas, asinirohan itu Tuhani ta persaulihon, holong nai, tahanguluhon, pedek kata dohonon mauliati madisudiah maksaulak ngai, Tuhan memberkati. Horas ma. Maulia tema di amang keluarga pendeta Budianto Silitonga masuk mahita tu acara paborhat dohot pajakonon sahalak ma sian perhalado amang siahaan songon gatini hatana sida markor manon nasida dung saya markor pasaton cendramata ma tu amang keluarga pendeta Silitonga tiki pasatami. Mohon maaf, iya. Perjulu main naruas, panipuli mana paralado, tu amang F Marpaung. Pasatami tiki tu nasida. Oh ya. Terpujilah Tuhan karena besar kasih karunia-Nya, Boy Hita Marpungu di Tikion, Ima di ibadah siang sekaligus paborhaton amang padita Silitonga, dohot keluarga, dohot pangojak pajak konon, amang padita Siburian dohot keluarga. Adorang hupasatami hata, naeng pasatami tadda holong ni hami sian ruas tarlumobi sian sekolah minggu tu amang Siburian amang pedita Siburian dohot keluarga dohot amang Silitonga dohot keluarga nanaeng pinasahat ni dongan guru sekolah minggu jadi tapasa pasat mah inang. Om mainang tadda holong siak kami ruas terlumobi sian sekolah minggu. Jadi terima kasih kepada semua ruas, mohon izin mewakili semua ruas untuk menyampaikan kata sambutan kepada amang pendeta Silitonga, dohot keluarga, dan juga amang pendeta Siburian dan keluarga. Terima kasih kepada Parhalado, HKBP Tangerang Kota, dan niluhon ni amang preses Padita Manulang, dohot Padita Sian Distrik Banten, terlungobi akadongan Sian HKBP Lipo Karawaci, narap dohot hita marminggu sadarion, dot akadongan sian HKBP Limo. Selamat datang madi hamu amang inang, Om Mahurietta HKBP Tangerang Kota. Tu amang Padita Siburian, dohot inang, rap dohot keluarga. Selamat datang ma amang di Hurietta HKBP Tangerang Kotaon. Selamat melayani ma di HKBP Tangerang Kotaon. Jadi berkat, jadi pemimpin di dalam jemaat yang diberkati Tuhan untuk semakin menjadi berkat. Sahelinai, selamat datang matu amang Padita dohot keluarga. Tu amang Padita Budianto Silitonga dot inang dohot keluarga hami ruas terlumubi sian
sekolah minggu pasaton mau liate di pakobasion ni amang dohot inang dohot keluarga tarlumu bima di sekolah minggu biarlah apa yang sudah amang berikan ke sekolah minggu kami boleh teruskan dan juga dilanjutkan oleh amang atau inang pendeta nanti yang menjadi panirai kami di seksi sekolah minggu. Biarlah amang tetap mengingat kami dan meskipun sudah melayani di tempat yang baru, apabila ada hal-hal yang perlu kami komunikasikan dengan amang, kami perlu diskusikan, kami boleh belajar dari amang, mohon kami dibantu. Selamat melayani amang di tempat yang baru, biarlah perjuangan amang bersama-sama kita seksi sekolah minggu untuk membantu membentuk gereja HKBP masa depan itu terus berlanjut dan doakan kami agar kami juga dapat melanjutkan pelayanan bahkan memberikan yang lebih baik lagi untuk kemuliaan nama Tuhan. Sekali lagi terima kasih amang, selamat melayani di tempat yang baru. Semoga amang juga diberkati Tuhan untuk semakin menjadi berkat. Horas, ima hata siak kami mewakili ruas Tarlumobi sian sekolah minggu. Terpujilah nama Tuhan. Amin. Mulai tema sian amang marpaung mewakili ruas do sian sekolah minggu. Sahat mahata pabor hatut do pajakonon sian parhalado songondang di suara honaking marhite sian sada korna sida hut mano pasaton cendramata tiki pasatami tu amang inang parhalado AKBP Tangerang Kota. Sudena dison kami mau mewakili sebagai paralado mendokata tu amang padita silitonga ima nanaing borhat tu HKBP Karawaci nunga dinggan sude dibayan amang dison pelayanan amang las rohanami sude pangulan ni huria di HKBP Tangerang Kotaon anggia matong amang non di Lipo Karawaci pelayanan amang semakin terberkati. Suaksoni manang amang Sardono Siburian anggiat matututu di patohotu hatta tongon di huria KBP Tangerang Kotaon asa parbue akasude pangulan ni amang padita nami. Mauliate maditu hatta omma hata nami sudena situa omma edde do tangyang nami tu amang padita Budianto. Di pasama tu amang gurukor.
mau lihat tema di Tuhata di partikian nauli ari nadenggan nandileon ni Tuhata tuhita dihamu amanami inanami sude mahita ruas ni huriata dohot parhalado jongjong hame noaing dison mewakili sian sude ruas dohot parhalado ni huriata pasahaton tadani holong tatu amang padita Dr. Budianto Silitonga naing borhak manasida makobasi di HKBP Lipo Karawaci Resort Serpong molutung pihamin waing najongjong dison pasahaton tadani holong ta nang rap mahita sudi atiak kamanginang sisa dahata sisa datang yang mahita paborhaton amang padita na taholongi na makobasi sa lilingot di tonga-tonga ni huriata. Perjulu madok moliate hami tu sude ruas dohot parhalado naro sian HKBP Karawaci Resort Serpong naro madongani amang padita Dr. Budianto Silitonga. Kau taruh kami amangon dipigay-pigay tikinasalpu. Hirana lomos dohamu amanginang, gabi tiupon nami muse dison, gabi didongan hiamu muse. Mulai ati mamanginang, tuhat tamana totong, mamasu-masu, kita saluhuna. Songonima nang dihamu amanami inanami, ruas dohot parhalado sian HKBP Limo Resort Cinere na pataruhon amang padita Sardono Siburian dohot keluarga mulia tema amanginang mulatung adong nahurang dia kapajakon nami tuhat tama napasikopon dia amang padita nami amang padita Dr. Silitonga nahu hawolong yami. Hami amang mewakili sude ruas dohot parhalado ni huriata tarlemoma full timer amang padita resort amang padita fungsional dohot inang bibel pro jongjok kami dison pasahatot tadani holong nami molomarni kota mang di pakobasyon niamang lebih kurang 4 tahun nanti emang tung macai uli parsaurata taruli hami di parsauran dohok dia kehatan itu hata naung pinatolas ni amang di tengah-tengah nami di tengah-tengah ni huriata mulia tema amang saya mar perbuai ma pakubasyon ni amang salelengon di tengah-tengah ni huriata tangyang nami saluhutna totong amang di bagasan haipason, di bagasan pangaramatian ni Tuhan, makobasi di tonga-tonga ni huriata. Songoni manang di inang, tangyang nami inang, lam tu siha na inang, posrohata di Tuhata, di pasu-pasu masudi, aka upaya pangubation ni inang, walang masahay siya pamatang ninang marahipasong matujuluanon, nang diburuta, totong diramoti Tuhata na sida ditumbuh kembang na di parsikolan na saha mana sida tu na sinita sita ni rohana da sinita sita ni rohata songotad dan holong nami amang padita nami sudiro ruas di huria dohot parhalado omma tad dan holong nami unang mabere amang sian nilai materina alai omma dalan nami martang yang tutuhata toto ngamang di pargogoi di pakobasyan nyamang di huriata 7 luanon mulai bereng ngamang onan non di sera-sera tiki ingotan nyamang ma huria HKBP Tangerang Kota nahya hinobasan nyamang tuhata mamang na toto madongani mangaramoti amang di sudi pakobasyan nyamang alani las maruhan yamang mana songo dia be songo cindra mata nabui pasahuriata tu amang pasu-pasu hatta mai las maruhan yamang macalosa
Upasahama tu amang paraton nami amang nabi tu puluh mapasahatot tu amang panditata ramahita. Imasian hami amang pasahatan mamuse tuala amang. Mulia tema tauduti macarata tapujima tuhata marede mahita joncong masuderuas. Ali di bata manamina di Banua Gicang, hodo harorwani salu cilon lehon ading gando na solibasa na moliutus. Kupasat hami masyana ni lehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pelianon. Pati bulhon harajon mo ditongan-tongan di huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gicang, say pinarbadi amaguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malo maniroham di Banua Tongaon, songo na di Banua Gicang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, say samadosa nami songon panisa nami di dosa nidongan namardosa tuhami, unak kami tugyon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasorhon madamena tutodim. Idoma haradion ni amang padita silitong adohot inang nang songoni amang padita sardono siburian dot inang huculoon asa ijalang ruas ni huriata. Selamat minggu madihita saluhut na Tuhan mamasu-masu horas.